Tugas ureuëng agam mendidik istrinya. Ya, pendidikan wajib bagi laki-laki, bagi seorang suami mendidik istrinya. Ketika hana geudidik keudroe, geupeurintahlah untuk jak beuet bak ureuëng laén. Nyan meunan. Kon geularang. Ha? Kon geularang, meucit geupeurintahlah, geuanjurkan supaya jak beuet bak ureuëng laén. Ha, nak glah tugaih lakoe. Karena tugaih tanyoe didik ureuëng inong. Nak glah tanyoe lakoe, mita iéleumé ureuëng laén. Karena bak lôn kadang han trép iéleumé. Nyan tugaih ureuëng agam untuk mendidik istrinya. Ketika droe tanyoe han didik, meucit alihkan jok bak lagée aneuk. Tugas wajib bagi orang tua memberikan pendidikan untuk anak-anaknya. Ketika hana mampu keudroe, joklah aneuk nyoe bak mak teungku. Padahai tugaih ayah jih, tugaih mak jih untuk didik aneuk. Meunyoe aneuk hana berpendidikan, yang berdosa orang tua. Nah, jadi watée ngak glah tanyoe ngon Allah Taala untuk aneuk tanyoe, coklah aneuk jok bak teumpat pendidik nyan ka glah. Berarti ayah na geujak jok pendidikan aneuk. Walaupun hana langsung geupeurunoe keudroe melalui orang lah geuwakilkan bak droe. Nyan berarti ka glah tanggung jaweueb ayah untuk mendidik aneuk ka glah. Nyoe ya, beuet han geutem jok, keudroe tapeurunoe. Ya. Na peugah lom, nyoe lagée nyan teungku, beuet beuet deh ulah. Ka. Nyan padahai tugaih ayah untuk mendidik aneuk. Watée hana mampu keudroe, tawakilkan bak teungku untuk tadidik. Nyan tugas kewajiban bagi orang tua memberikan pendidikan untuk anak-anaknya, pendidikan agama. Ya, meunan. Lagée nyan cit ureuëng inong nyoe. Tugas suami mendidik, memberikan pendidikan kepada istrinya. Ngak glah tanyoe ureuëng agam, karena hana ék tadidik aneuk inong tanyoe, yulah bak teumpat pendidik. Supaya jih jak keudroe bak teumpat jak beuet. Ha, nyan ukuran jih.